Ngomva kokuhlolisisa lokukhangela ukuthi kanti vele yiliphi ibandla engasebenza lalo, ibandla lezombusazwe, ibandla engabona ngingasebenza khona okule development, ngase ngikhangela iZanu PF. Ngakhangela amanye ama-parties ngase ngibona ukuthi kuyadlalwa kuphela, kodwa kuZanu PF kuzanika ithuba lokuthi ngisebenze labantu bakithi. Yabona abantu be-MRP abaningi bathi uMhlanga ungumthengisi onzima. Ungaphendula usithi? Abantu bahleli besisho njalo ukuthi umuntu ungajoyina elinye ibandla sungumthengisi, kodwa la namhlanje lokho ngimdinga umthengisi ukuthi kanti umthengisi ngumuntu onjani, ngoba angibulalanga muntu kuze kube namhlanje, kodwa ekungenze ngaya kuZanu PF ukuthi ngikhangele i-development, ngakhangela ibandla i-political home lapho engakhona ukusebenza kuhle kungela ama-disturbances, kungela kulwa, kungela kuxabana. Yebo ngiyazi ku-politics kuyaxatshana, kodwa ngakhangela ama-split, amaphathi wonke ahlale splitha nje, kodwa iZanu PF imi ilokhu injalo. So uma ngingasebenza ngibone ngani kunganceda ku-development, ngikhangele i-development yabantu bakithi. Singathi nxa sikhangele-ke i-MRP uyisoleni baba uMhlanga? Akulalutho engilusolileyo kibo. Ngikhangelile ngase ngibona ukuthi iyafana nje lamanye amaphathi njengabo MDC, ukuhlala abantu bexabana, ukuhlala abantu kudletshwana, kungela progress, kungela development. So ngibona ukuthi hayi isikhathi siyahamba, into eqhakathekileyo ebalulekileyo kimi ingqubekela phambili lokusebenzela abantu, kungelani ukuthi iliphi ibandla kumbe kutheni. Yes, cela ufake ikamera yakho ube central sibili sikubona amehlo omabili. Njalo baba. So ke nxa usithi wena ufuna ingqubekela phambili, ufuna kuwe kumbe kuyini ozakuthola kuZanu ngokungena kwakhona ngale? Angikhangelelanga kimi, mina ngikhangelela ukusebenzela abantu. Nxa ngisebenzela abantu ngikhuluma nge-development, ngikhangele i-development yabantu, ukusebenzela abantu. Engikhuluma ngakho lapha ngithi ingqubela phambili ingabuya njani ngamaphathi atshona elokulwa, elokudlephana, kungela progress. So ngase ngikhangela ngathi mina iZanu PF yiyo kuphela iphathi enganginika lelo thuba lokusebenzela abantu, kube le development ezindaweni zakithi eMathebeleland leZimbabwe yonke jikelele. Kulabanye abathi baba uMhlanga uyakwazi ukuthi iZanu PF ingabe ilibandla elayenza ukuthi kubulawa abantu abaningi kakhulu enkabazwe leMathebeleland. So bathi pho ungene njani khonapho nxa kunjalo? Leli ilithuba lami, is a democratic right ukuthi ngibe any political party engifila like ukuthi ngasebenzela kilo. Lokho kunye angeke ngiyikhulumele iZanu PF, I'm still new, angisosikhulumeli seZanu PF engakhulumela iZanu PF lama actions ayo. Kodwa mina ngikhuluma ngalokho ukuthi isinqumo engisithetheyo ngisithethe ngoba ngikhangele ukuthi ngisebenzele abantu bakithi. Baba uMhlanga, siyabona njalo ukuthi ubaba uMqondisi Moyo usegangeni, uhlala egangeni, sikhuluma kunje abantu bazacabanga ukuthi umbalekele. Akujule sibili batshela abantu ukuthi ukuze umchiye esegangeni labanye babo belokhu bebotshwa, kambe kuza kufaka ukuthi wena ube yindoda enjani nxa usukhangele wena? Umqondisi yena ngokwakhe uyakwazi, kuzikhathi eziningi sikhulumisana sonke, uyakwazi ukuthi ezinye zezinqumo ubezithathela yena. Angeke ngimkhulumele umqondisi, angeke ngikhulumele laba ababotshwayo, angeke ngikhulumele yena ngokwakhe kumbe ngikhulumele iMRP. Ngikhulumela mina ukuthi sengisiya kubandla leZanu PF. Umqondisi uzazikhulumela yena yedwa, lalaba ababotshiwe bazozikhulumela bona bodwa. Kodwa mina ngikhangele a bigger picture of working for people, ukusebenzela abantu. Abantu uzabasebenzela njani baba uMhlanga? Yebo, kunengi okwenzakalayo ku-ground. Abantu bakithi bafuna ukuthuthukiswa, kunengi okumele kwenziwe sithuthukise izigaba zethu, especially uma ngikhangela izigaba zakithi ewanki ezilokho zisemuva. Mina ngokungena kuZanu PF ngibone ngani amathuba uma siwaphiwa sizathuthukisa abantu bakithi. Obona ngani uzakuthuthukisa kakhulu kuyini, njengoba kulalo daba lolu lokuthi ama-Chinese ayagebha lapha kumele angagebhi khona i-coal, njalo bagcina bebhora khonapho lapho kulamangcwaba abokhokho babantu. So wena uzenza njani ukuthi bengakwenzi khonokho?
Lokho ayisikho okwami ukuthi ngikukhulumele ukuthi ngizokwenza njani. Njalo angisoze ngikhulumele iZanu PF. Mina engingakudevelopa kakhulu ngikhangela abantu abatsha. Ngiyabona ukuthi abantu abatsha abalamsebenzi. Abantu abatsha bafuna nje ukumotivatewa, bafuna ukuthi bakhuthazwe ukuze beqalise ezamabhizimusi. Ngizakuma kulokho ukuthi abantu bakithi bephakanyiswe, ikakhulukazi abantu abatsha bayakudinga ukuthuthukiswa.